kos nginep tuh. Wéh, Gus. Udah tuh. Melu, melu, melu. Pak, wénten kamar kosong, eh? Tiang kal nginep. Wénten. Emang Gus kal nginep niki? Nggih, Pak. Soalné rumah tiang nak joh nika. Oh, kénten. Kira-kira kuda rega kamar nika, Pak? Oh, yén riki mahal, Gus. Gus, kuda aba pis? Tiang ngaba pis uang 5.000. 5.000? Kan mahal riki ya. Baang ja tiang, Pak. Jangan bisa ngada tongos tidur jani. Oh, nggih, ampun kénten, nggih. Baang tiang pun, Gus, ke dalem tiang, Gus, tang kéné. Eh, anu, Pak. Ten dados tambah tiang harga nika, Pak. Bén 3.000. Pang ngidang belanja tiang mani, Pak. Né kénkén bebaang mudang sinawah. Nah, jeg, idih ya ampun, jeg baang tiang, Gus, gratis. Wih, seken, Pak. Jeg suksema gén, Pak, suksema gén. Nggih, ten kenapi. Tapi Gus majujuk tidur nggih. Oh, éngkén tiang tidur majujuk, Pak. Ai, ten unduk tiang men Gus jeg bebaang mudang sinawah. Nggih, langsung ampun ke kamar nggih. Niki kunci. Nggih, Pak, suksema, suksema, tiang langsung ke kamar, Pak. Aduh, luwung. Aduh, pecah tetek nih. Aduh. Oh, ijo WC nah. Oh, né lah né WC. Aduh, lega nah. Aduh, éngkén cara makoncéng nah. Soang ijo né.